About destroying our economy. They are creating themselves as rebellious people of this country. Who can vote this nonsensical organization? If your mind is correct here, after ukuhlupheka okungaka njengezwe laseNingizimu Afrika, then you can give your vote to these paras. You must be stupid. Any African man who can do that, not in my name, but practically. Ngangingena-deal mina no-Clicks, but lento abayenza ku-Clicks was uncalled for. Lento abayenza kwa-Woolworth, it was uncalled for. Not everything you resolve with war, you revolt with violence. If we can be violence, mina nje manje I'm working overtime, ngikhuza abantu ngesenzo uMalema senzile sokuthi mina eke ngigcine sengiphucwa imoto, babezivikela bona abantu eke bakwa-JSC bethi asivikele kuphela uhafu wey'moto, sesivikela nabantu.